For all your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services. We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. At CK Restaurant, customer satisfaction is our priority. When mi touch down, bredda bruk down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became mine and see deh. Can't believe. All right. Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions? Oh, sorry, I forgot to tell him. Are you guys talking about money transfer to buy provisions? Yes. Yes. But don't you know about Baluwo? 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 What is Baluwo? Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate. Tell me how Baluwo works. It's very simple. Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria or Mali. Baluwo, better than sending money. Dimbaalu la domoroo, a ka tabi kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daa la, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daa la, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. A kayi niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Baluwo soonandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daa la ti. Niŋ kutubuŋo daa la, n kolle be wo la bii yoo, dimbaalu be la baluu. Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. I la kutubuŋo daa la, cosaanoolu niŋ bee kacaa wo le to. Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko a ye beŋ jiibee kaŋ Kerfatu ɲiŋ tembe daa la, ali la programoo le mu Kutubundaa la, n ka miŋ fee naa le dimaasi wo dimaasi. Ɲiŋ programoo duŋ, miŋ le ye buloo duŋ a koto, wo le mu CK Restaurant ti, i la adressoo be Kersering Highway siloo kaŋ. Domori seneyaariŋolu, domori diyaariŋolu, ko m baadiŋolu, comme n ka a ke ali ye ɲaameŋ doroŋ, lookuŋ wo lookuŋ, n ka taa musoolu la dookuulaalu to, i la naakuwolu to, aniŋ i ka i la aadoolu niŋ i la cosaanoolu ke daameŋ. Bii n fele naata le Brufut marsee to jaŋ. N ko n niŋ ɲiŋ Brufut musoolu fanaŋ ye kacaa. Bii ŋa a loŋ muŋ ne mu wolu fanaŋ na koleyaa ti, kaatu n ka a moyi le ko Brufut jaŋ, a ye ko marsee mu problemoo ti. Bari niŋ itolu faŋo ye diyaamu, ŋa a moyi ɲiŋ musoolu daa kono, i ye a fo n ye ko muŋ ne mu i la koleyaa kuwolu ti. Ali n nooma, ŋa bula kono to, n niŋ ɲiŋ musoolu ye kacaa. Ali abaraka baake. Kamara, bii n naata le Brufut marsee to jaŋ, puru n niŋ musoolu ye kacaa, ŋa a loŋ ne ko n be sunkaroo le kono. Ŋa feŋolu je i la taabuloo kaŋ, ŋa green pepper je jaŋ ne, jaba jamboolu, aniŋ carotte ɲolu, jaatoolu. I si a fo n ye, i la ɲiŋ bagaasoolu, i ka i waafi ɲaadii le, aniŋ i ka i soto ɲaadii le, i ka taa i saŋ Serekunda fo i ka taa i saŋ gaadinoolu to baŋ? Nte la ɲiŋ bagaasoolu de, tooɲaa diyaata le, n ka taa saŋ tippa garage le to. Janniŋ sunkaroo maŋ sii, ɲiŋ kakumba daa 20 ti, 25, mentoŋo 20, 25. Bari bii n taata Serekunda, kakumba kilo doolu ko 55, doolu ko 70, doolu ko 75. Mentoŋo doolu ko 50, ama 40, doolu ko 45. Ɲiŋ kilo 25 faŋo i si a soto Kano suu pepe. Bari bii doolu ye a ke 90, doolu ye a ke 100 dollars. Karooto bii ŋa wo soto fo 35 le. Wo maŋ lafa, a be daamiŋ a be jee le to. Saayiŋ ite ka karoti, i ka diŋ kiliŋ waafi jelu? Nte ka diŋ kiliŋo waafi 10, muŋ meseyaata 5, muŋ meseyaata, muŋ warata 10 dollars. Feŋko, sweet pepper duŋ? Sweet pepper 10, 5. N ka a waafi wo la, haa. So i la ɲiŋ patanseelu fanaŋ duŋ, i ka wolu waafi jelu le? Patanse ɲiŋ 10 dollars loŋ, jaboo 20. Bari kori niŋ i ye i waafi, kori i ka profitoo soto jee? Domandiŋ doroŋ. Donc, i kana sii doroŋ dimbayaatiyo. Ŋa a je le supame, i ka wo fanaŋ fara le. I buka a diŋ waafi, i ka a fara le. Wo fanaŋ i ka a waafi jelu le? 5 bi jee, 10 bi jee. Haa. Salaatoo? 10 dollars, 5. Salad paanoo, ɲiŋ bota as 350, ɲiŋ as bag 500. 500 ka. Haa. Ali la ɲiŋ marsee kono jaŋ, ali ka muŋ koleyaa kuulu le soto jaŋ? Haa, nte niŋ n ko ŋa wo fo i ye de ŋa wuli a la fanaŋ, n na taabuloo, ŋa wo loŋ de n ka koleyaa soto muŋ na. Bari niŋ n ko m be marsee kuwo bee fo i ye le, ŋa wuli a la fo jee to. Haa. Bari ali ka juuti joo? Juuti hani, moolu buka wo joo jaŋ de. Ali buka. Marsee maŋ dadaa. Marsee maŋ dadaa. Haa. Wo le ye a tinna moolu buka juuti joo. Moolu buka juuti. Haa, ŋa muŋ moyi. I ye a loŋ nte mu luntaŋo le ti jaŋ. Haa. Fatou Camara, bii n naata ali la Brufut marsee kono jaŋ. Ite ka waafiroolu ke jaŋ fo ite mu sannaa ti? Nte n buka waafiroo ke de, bari n ka naa feŋolu saŋ marsee kono le. Ka naa feŋolu saŋ marsee kono. Bii i naata salaatoo saŋ? Bii n naata salaatoo saŋ, wo doroŋ ne ye n samba naŋ jaŋ ka naa. Salaatoo bii a daa be ɲaadii? Hee, salaatoo daa be koleyaariŋ. Kaatu saayiŋ hani 5 dollars salaatoo, i buka wolu soto ɲiŋ marsee kono. Ɲiŋ salaatu juu kiliŋo, i ye ɲiŋ je ɲiŋ, wo mu 10 dollars le ti. Ɲiŋ doo fanaŋ mu 10 dollars le ti. Bii marsee daa be koleyaariŋ de, 5 dollars feŋo saayiŋ Gambie kono a maŋ soto, anduŋ sambi 10 dollars feŋo faŋ i te a je la. Sako m be ɲiŋ sunkara baa miŋ kono, feŋolu daa be sele sele la la, nte ŋa a miira feŋolu be jii la le, bari feŋo hani saayiŋ i maŋ jii. Bii a daa lafaa baake. A daa lafaa baata le. Feŋo be dafaariŋ kaŋ. Kaatu miŋ ye nte fanaŋ jaahali, QTV, a maŋ mee ŋa jee jiibee, i ye moolu interview jee. GRA moolu. I ko tax maŋ lafaa, i maŋ feŋ lafaa jee. Bari feŋo tax maŋ lafaa, bari feŋolu be seeri kaŋ marsee kono le. Wo ye moolu jaahali. Saayiŋ niŋ tax maŋ lafaa, moolu la niidiyaa kono ka feŋolu taa ka a lafaa. Bankoo moolu, fuwaaroolu be bataa bataa la la. Ŋa a miira ɲiŋ ɲanta tara la fuwaaroolu ye daha. Bari hani saayiŋ fuwaaroolu maŋ daha de, because feŋolu niŋ i be seeri kaŋ marsee kono, moo jelu le be wo soto noo la, i ka wo le jiibee. Fankamaalu maŋ siyaa jaŋ, fuwaaroolu le siyaata. So, mansakundaa fanaŋ, a ɲanta feeroo ke la le, a make sure that feŋolu ye talaa, ye moolu try fo ye feŋolu talaa. N be sunkaroo miŋ faŋ kono bii, feŋolu daa be seeririŋ baake, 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 baake le. So, moo jelu le mu faaroo ti jaŋ, i ka faŋ jiibee jee. So, ɲanta moolu maakoyi la feŋolu ye talaa. Safi Badji, bii n naata ali la Brufut marsee to jaŋ, puru n naa lecture, ŋa a je, i ye karotoo, menteŋo, i ye a jurumaa i la taabuloo kaŋ teŋ. Ɲiŋ karotoo niŋ menteŋo, i ka i waafi ɲaadii? 15 bi jee, 10 bi jee. So, ite ka ɲiŋ bagaasoolu, i ka i soto ɲaadii? I faŋolu ka i dookuu gaadinoo to baŋ, fo gaadin dookuulaalu le ka i feere? Ŋa naa i samba naŋ. I ka i saŋ mintoo? Tipa Garage. Koraa daa buka koleyaa? A daa koleyaata de. I ka i saŋ jelu le la? A loŋ daa kiliŋ te wo la. Bii, kakumba kiloo 16. Menteŋo kiloo 16. Haa. I ye a daa lafaa le. I ye a daa lafaa le. So niŋ ite ye wo saŋ, i ye wo waafi, kori i ka profitoo soto jee? Domandiŋ doroŋ. Kaatu niŋ jaŋ niŋ i ko 30 dalasi, i te soŋ na, 25 le mu 30. N ka a tomboŋ. I ka a saama waafi wo la? Hani, kiliŋ kiliŋ. Kiliŋ kiliŋ i ka a waafi wo la, mentendiŋo kiliŋ kiliŋ. Hani, hani, menteŋo mu saamoo le ti. Saamoo ɲiŋ mu jelu le ti? 20. 20. Haa. Karotoo ɲiŋ duŋ? Karotoo kiliŋ 10, kiliŋ 15, luulu taa banta le. Luulu taa banta. Haa. So, ite niŋ every somandaa le i ka wuli i ye taa marsee to i ye naa i ye a saŋ? Wo luŋ, Ala la luŋ wo luŋ, fo niŋ siŋolu balanta m maŋ a sii. Haa. Haa. Bari kori, i ka profitoo soto baake? Domandiŋ doroŋ, komi sii kenseŋo fanaŋ teŋ, dindiŋolu be m bulu. Haa. Bari silaŋ ŋa naa ali la marsee la kuɲaa, ko ali la ɲiŋ marsee kono, kori ali buka koleyaa kuwolu soto jee? Haa, jawoo de, fiiroo faŋo buka ke baake de. Fisiyaa le doroŋ. Fisiyaa le doroŋ, bari fo fiiri jamaa te jaŋ de. Ko doo maŋ soto. Doo maŋ soto de. Ndey Ture, ŋa a je i ka salaatoo waafi. Ahaŋ kay. Lafa ka le la ɲiŋ salaatoo, a ye faŋolu ka a dookuu gaadinoo to baŋ, fo gaadin dookuulaalu le ka a fo itelu ka taa a kamma? Aniŋ n faŋo maŋ a dookuu. N ka taa a kamma le, n ka a saŋ. I ka taa a kamma muŋ? N ka taa a kamma mansa gaadinoo be Brufut jaŋ, aniŋ suwolu kono fanaŋ. Bari n taata gaadin dookuu dulaa to, n ko i ye ko muŋ ne ka salaatoo daa kuleeyandi, i ko n ye ko, jendeŋ jaayolu miŋ ka naa saŋ m bulu, itolu le ka i la profitoo laa a kamma, bari, kori wo mu tooɲaa ti? I ye a loŋ jendeŋ jaayoo tooɲaa la a be profitoo laa la jee. I ye salaatoo saŋ misaaloo to 200. I bi naa la i ye sii tiloo kono, i ye a saŋ 200, i ye a waafi 200 dammaa baŋ. I ye a loŋ i lafita feŋ ne la jee. Niŋ i ye a ke n ye 100 ti, niŋ ntolu ka a ke sitoo 5 ti, niŋ ŋa 100 bondi jee, niŋ ŋa dalasi 20 soto, ŋa 30 soto, n fanaŋ na tiloo. Wo le ye a tinna. I ka profiter, i ka miŋ soto, kono a ka siyaa baa. Niŋ ntolu ŋa paanoo, ka ko doo bi jee seruŋ, i ka a fo n ye le 400, 450, ice bag, i ka a fo n ye 500. So saayiŋ sunkaroo kono, moo doolu ka tara siiriŋ, salaati juu rindindiŋ, niŋ i ye a cika i ko moo ye 5 dollars, or 10 dollars, or 15 dollars. Saafu, he, ɲiŋ salaati juu kiliŋo, 15 dollars, 10 dollars. Aniŋ ite ye a loŋ ko i ye wandi bagaasoo taa, baa i taali fo i ye a joo. I ye a loŋ fo i ye a joo. So itolu le be a talaa la ntolu, ntolu fanaŋ ŋa a talaa. Itolu le be a talaa la ntolu. Itolu ko itolu le baloo ka bataa ko. Itolu, haa, i baloo ka bataa le, bari ntolu fanaŋ ka bataa. Ɲiŋ tiloo jiibee, miŋ na be n kaŋ jaŋ. M borita m maŋ a siti noo, m bi jaŋ. A jiibee. Ka ko pompoo le be dulaa doolu to. Juli kesoo ka saba, nte faŋ ka naa koo doo le kendeke. Bari itolu ye a dookuu i ko paanoo biriŋ jee to 450, 400, o 300. Niŋ a lambata i bulu, wo to i ka taa i kamma le fo suwo kono. I be i maanene le, i be i donto la. Niŋ a lambata i bulu, wo to i ka wo ke le. Bari a be ke ɲaamiŋ niŋ itolu ye a jindi, n fanaŋ ŋa marisee jindi. Bari niŋ i be saŋ, i ka ɲiŋ miŋ je siiriŋ bala jaŋ. A ye a dookuu le. Bari a la sitoo, n na sitoo jiibee. A naata a ye a dookuu le, m maŋ a taa dii la ntolu la, n fanaŋ ŋa a waafi. A ye i baŋ. M maŋ bitaŋ noo, bari a ye i baŋ na kara a ka sii le biriŋ seyiloo fo tiloo ye boyi. M maŋ bitaŋ noo, haa. A ko ntolu ŋa 100 soto, ate fanaŋ ye 150 soto. Ali i lamoyi. Ite be Gambia faŋ, naaki doolaalu ko itolu ye wuli kiliŋ soto, ntolu ko ŋa wuli saba soto. A be diyaa la le. Anduŋ nduga maŋ diyaa. Kakumba diŋ fula niŋ i ye a laa balansoo kaŋ, a ye a boyi, i ko i ye 35. Ite ka salaatoo waafi? Nte, n ka a waafi. Niŋ ŋa ɲiŋ. M batu. Niŋ moo ko n ye 10 dollars, n fanaŋ be a ke teŋ 10 dollars. So saayiŋ ŋa ɲiŋ fayi jee. M be ɲiŋ damaŋ damaŋ na teŋ fo janniŋ m be ɲiŋ paanoo dalasi 300 bondi. Fo janniŋ nte be ɲiŋ paanoo dalasi, doolu ka a fo n ye n so. Anduŋ nte Ndey Tuure, ŋa miŋ so bii ye, bilaahi a siyaata moo wooro ti le. N se doolu fele siiriŋ. So saayiŋ bee ka bo ɲiŋ ne bala. Gaɲee le. Fo m maŋ ke Burufuutu diŋo ti. Ayi, naakitonkoo le ye a taa ɲiŋ. A buka so ali feŋ waafi la moo yaa. A baraka baake. Mama bitaŋ noŋ. A baraka, a baraka, a baraka. Mami, bii n naata ali la Burufuutu marisee to jaŋ puru n naa le kacaa. Ŋa a je le i be green pepper waafi kaŋ, i be salaatoo fanaŋ waafi kaŋ. Ayi, salaatoo i faŋo le ka a dookuu baŋ? Haa, salaatoo n faŋo le ka a dookuu. I faŋo le ka a dookuu. Bari muŋ ne ka salaatoo daa kuyaandi? I ye a loŋ salaatoo, ate fanaŋ dookuwo maŋ diyaa. Salaatoo niŋ i be a dookuu la, i ye a je baabuwo niŋ i be a saŋ na botoo i ka a saŋ 100 dalasi le. I be tubaabu jambandoo saŋ na, caali fatuŋ ka a saŋ na botoo 75 dalasi. Lookuŋ wo lookuŋ. Luŋ wo luŋ i ka jee diyaa. I ye a je, luŋ wo luŋ i be a boŋ na. Salaatoo ate lafita jee le every day. Saayiŋ niŋ i ye a boŋ wo ɲaama. Haa, niŋ i ye a boŋ fo a siita, saayiŋ itolu niŋ i naata niŋ i ko i ye paanoo ke, i ka a fo le i ye paanoo ɲaji fo a ye kuliyaa, i ye a loŋ doo fanaŋ dimita wo ti le. Saayiŋ wo le ye a tinna nte, n faŋo, a maŋ ke ko sunkaroo dammaa nte ka salaatoo dookuu, nte ka depend salaatoo dookuwo doroŋ ne kaŋ. N faŋo le ka a waafu. Haa. Dookuu i faŋo le. N faŋo le. Luwolu ne i ka tara jaŋ. Haa, n ka tara jaŋ ne fo janniŋ baaba. Niŋ ŋa doo kuyifi, niŋ ŋa wulindi fulanjaŋo ke, n ka kuloo fayi le. Niŋ n be ɲiŋ wutu kaŋ, n ka doo le loo. Bii faŋ ŋa meŋ wutu teŋ, ŋa doo le tutaanoo to. Haa, wo le ye a tinna. Koraa nafaa warata. Haa, nte nafaa soto jee, kaatu kari wo kari. Salaatoo mu kari kiliŋ ne ti. Salaatoo kari kiliŋ. Salaatoo kari kiliŋ. I ye a topatoo a ɲaama kari kiliŋ ne mu. Haa, a bataa warata bari kari kiliŋ ne mu. Puru ali buka koleyaa kuwolu soto jaŋ. Hankay. Waafiroo ke. Haa, tumandoo i ye a loŋ a ka koleyaa le. Nduŋ baadiŋ saatewo mu, niŋ i ye a wutu fo i ye feŋ dii i la baadiŋolu. Fo i ye a bari wo mu doolaa fanaŋ na baraajoo ti. Doolaa i maŋ ɲaŋ na doo ke la, i ye a bee ke kodoo ti. I ɲanta feŋ bondi la, i ye a dii moolu la. Soomoo be ke la ite fanaŋ ye baraajoo ti. Waaw. Salaatoo, ite ka sitoo waafu? Sitoo n ka 10 dalasi waafu. Niŋ meŋ naata i ko i lafita 5 la, ŋa a waafu. Haa. Haa, n ka i bee le waafu. Price te nte la, haa, n ka a bee. Green pepper, haa, ɲiŋ ne n na wo dookuu. Wo fanaŋ niŋ i naata, niŋ i ko ɲolu lafita, niŋ n ko i lafita jelu la, niŋ i ko 5 niŋ a dooyaata, ŋa a ke, niŋ ɲiŋ be kiliŋ 5, nte ka a laa 3 10 ne la. Haa, nte ka a waafu 3 10. Ko ite faŋo le ye a. Nte faŋo le ye a dookuu, haa. Ke la profit. Haa, haa. Ite la waafiroo de, n ka a ka beteyaa. Haa, ite faŋo le ye a dookuu. Haa. I ye a loŋ doolu bi jee, niŋ n taata marché to, niŋ ŋa moolu ɲininkaa, i ka price wo laa a kaŋ baake le, ka a fo a jende jaa, itolu fanaŋ ka a waafi, minnu ka naa dookuu la, wolu le ka a daa koleyandi. So ite ye muŋ ne fo la wo to? I ye a loŋ moolu la dookuu ɲaa le maŋ kiliŋ, aniŋ moolu ka i la kuwo le je ɲaameŋ. Nte ye a je le komi a be sooneeyaa la ɲaameŋ, ite be kodoo soto la ɲaameŋ, aniŋ mennu fanaŋ be a sandi i bulu. Wolu fanaŋ si tara i la haajoo doolu ke noo le. I ɲanta meŋ saŋ na jamaa la, niŋ i ɲanta 20 dollars saŋ na, saayiŋ i ye dimi saba saŋ 10 dollars. I ye a loŋ 10 dollars wo, i bi taa wo ke la haaju doolu fanaŋ. Saayiŋ wo le ye a tinna nte ka a ko wo ɲaa. Haa, haa. Nañ ne yaa ngi sebet kobo bu lakk, kobo bu lakk ngay jaay fii si marché bi Brufut fii. Ma laajte la, yow naka nga di amee kobo bu lakk bi? Kobo bu lakk bi daal, dama ko na war a amee. Dafa seer trop te dafa métti, dama ko dee liggéey liggéey bu kii, dama ñëw ma lakk ko, ma enu ko, ma ñëw jaay ko fii nii ba wàcce jot ak suma xaalis, ma dem ñibbi suma njaboot bi, si loolu laa dimbalante ak ñoom. Waaw, donc si yow ñaata nga dee jaay ko, kobo bu lakk saam bi ñaata? Saam bi dañ dee jaay 10, dañ jaay 20. Ñaata doom mooy 10? Ñaata doom? Dañ dee def ñaar 10, ñetta 10. Waaw, ñetta 20. Loolu de. Paan bi, jën bi, kobo bi, kees bi ñaata nga ko dee jënd? Kees bi dama ko dee jënde yenn yi 1000, yenn yi 9. Waaw, soo ko jaayee danga si dee am? Waaw, dama si dee am tuuti moom. Bu baax? Waaw, bu baax, dama ko. Waaye itam doo ko dee seeral bu baax? Déedéet, duma ko dee seeral. Waaye nga ne bu baax. Waaw, duma ko dee seeral. Kon jaaykati jën yi daal, xaalis bi maanaam si yéen la ne? Dañoo mos rek. Mos la rek, waaye du tax waruñu am lu bari moom. Yéen si marché bi, yan jafe-jafe ngeen? Jafe-jafe bi de daanaka daal bariwul noonu, ndax boo ñëwee dangaa jaay, amal sa bopp, loo am rek dangaa ñibbi ak moom, waaw. Waaw, lu am rek mooy suñu wërsëg, loolu la, waaw. Every day nga fi dee? Waaw, every day dama dee jaay. Waaw, every day. So léegoo-léeg kobo bi, foo ko dee dem jëlee, Tanje wala? Tanje lañ dee utee kobo. Ngoon nga fa dee dem jënd? Dañ dee dem ngoon, dañ dee dem suba. Paan bi mbaa seerul? Déedéet, seerul moom. Ñaata la? Seer bi daal bu bëree bu bëri 8 la, bu ci seeree ba ëpp dana jar 1000, dana jar 1200 ba ci 1500. Soo ñëwee yaa ko dee lakkal sa bopp? Waaw, maa ko dee lakkal suma bopp yëpp. Dañoo fay nga sebet tamit? Waaw, déedéet, sebet bi moom fay, suma client rek laa dee sebetal noonu. Client yi nga dee sebet? Ñoom laa sebetal, waaw. Kadijatu, ite be salaatoo waafi kaŋ jaŋ aniŋ meŋ? Haa, nte le be salaatoo waafi. Ɲiŋ salaatoo ɲiŋ, i ka a soto ɲaadi, i faŋo ka taa a kamma gaadinoo to baŋ fo i faŋo ka a dookuu? A ka bo gaadinoo to, bari a daa seerita baake le. Gaadin waafilaa ka a daa? Haa, i ka a daa. I ka paanoo waafi? I ka paanoo waafi 500 dalasi. 500. So niŋ ate le ye ɲiŋ paanoo saŋ, kori niŋ ali ye a bee waafi, kori a ka Sometimes n buka profit soto jee de, sometimes n ka a waafi le, bari n na kodoo miŋ bondi jee, n ka wo le soto jee. Haa. N ka wo soto jee? N ka wo soto jee le, haa, 500. Haa, niŋ n ye a waafi 10 dalasi, bari niŋ n ye a waafi 5 dalasi, a buka funuŋ. Ali buka wo soto. Doolu bi jee ka a fo i lafita 5. Haa, i ka a fo i lafita 5 dalasi le. Ɲiŋ sitoo, n be a lafaa la le, a ye ke 5 dalasi ti, wo 10 dalasi, haa. Haa, a be moo wo moo ye miŋ soto rek, i ye a loŋ doolu soto ɲaa maŋ kiliŋ. I ka naa le i ye a fo n lafita 5 dalasi la, n ka i maakoyi, n ka a waafi, a ka ke Ala la kuwo ti, haa. Menteŋo saamoo mu 10 dalasi le ti, 20 dalasi. N ka diŋ saba ke 20 dalasi le ti. N ka diŋ naani ke 20 dalasi waramaa. Haa. Ɲiŋ mu 10 dalasi le ti. Haa. Haa. Ɲiŋ ka paanoo saŋ, wo fanaŋ 400 le ti. 400. Right now, 400. Niŋ i ye a saŋ, a ka tiliŋ le ke? Sometimes a ka taa 1 week, sometimes a buka wo. Bari fo a buka tiɲaa? Hani, a buka tiɲaa. Haa, a ka tara ɲaa, a ka tara, bari niŋ mooriŋo loŋ, wo ka tara a ka tiɲaa ne. A buka tara a ka tiɲaa. Bari menteŋo be siyaariŋ marché kono, koraa profitoo, kuni menteŋ profitoo warata? Haa, menteŋo moom, alhamdulillahi, wo profitoo bi jee le. Wo mu Ala tentoo ti, wo niŋ i ye a saŋ paanoo, i ka profitoo soto, niŋ i ye 20 dollars waafi aniŋ 10 dollars, i ka profit jamaa soto jee le, wo mu Ala tentoo ti, haa, menteŋo taa. Kono ali buka koleyaa kuwolu soto? Koleyaa kuwolu n ka a soto jaŋ ne baake le. Kiliyaanoo niŋ i naata naa, niŋ i ko i ye menteŋo mu 10 dollars, i ka a fo i ye 5 dollars le be i buloo kono. I ye a loŋ fo i se i maakoyi wo fanaŋ to. Wo ka ke atolu la loss? Haa, wo ka ke ntolu fanaŋ losses le. Aniŋ salaatoo bee, haa. Haa. Ali la ɲiŋ marché faŋo beroo kono jaŋ, bari ali buka jawoo marché faŋo kono, ali buka problème soto jee, niŋ a maŋ ke ali la, niŋ ali la kiliyaanoo ti? Marché to jaŋ, a be ɲaamiŋ, i ye a loŋ n maŋ marché soto. Moolu be naa le i ye loo, donc doroŋ, like, for example, ɲiŋ ke pousse-pousse be looriŋ, moolu le be siiriŋ jaŋ, bari i ka naa le i ka loo moolu ɲaato, niŋ i ko ali kata, i buka soŋ. Wo ka ke problème ti. So, niŋ Ala ye a naata fo government ye moolu maakoyi, moolu ye marché soto. Marché ɲiŋ moo bee be siidulaa soto la, moo te ɲoo puusi la, moo te a fo la kaari wuli jaŋ, jaŋ mu kaari la place, jaŋ maŋ ke kaari la place. Haa. Maanaam Brufut jaŋ marché te? N maŋ marché soto foloo. Haa, n maŋ marché soto, haa. Ali faŋolu le ɲiŋ ti, ali faŋolu le ke. Haa, m be waafiroo le ke kaŋ jaŋ, haa. So, jonkoŋolu bee be jaŋ? Jonkoŋ te jaŋ. Jonkoŋo suwolu kono, i ka taa wo le. I ka taa suwolu le. Haa. A je ɲaama bii, n naata ali la Brufut marché kono jaŋ, puru n niŋ ali kacaa, n niŋ musu jamaa kacaata banta. N ko m batu naŋ ŋa duŋ naŋ koto ŋa a moyi ko itelu fanaŋ mu marché la ɲaatonkoo ti jaŋ. N ko m batu ŋa naa, ɲiŋ n lafita ka ali ɲininkaa, ali la fiiri feŋo la, i be ɲaadii le, aniŋ ali ka i waafi ɲaadii le jaŋ ɲiŋ marché kono? Jawara Diko, m be tentu la, m be jayi la. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. M be tentu la, m be jayi la. Ali la ɲiŋ ɲininkaaroo fanaŋ ka n ɲininkaa n na bataa daalu mu miŋ. Tuma doo fo ali si naa soneyandirii ke ɲaa kuwo to. Miŋ keta n na marchandise-olu ti. Jawara, ntolu la ɲiŋ marchandise-olu la koleyaa, m buka a fo noo. Saŋo la ntolu ka duwiliŋ bidoŋolu saŋ dalasi 800 la, 900, bari bii m be temboo miŋ to, dalasi 1000, dalasi 450 n ka a saŋ wo le. N ka a waafi. N ka a waafi wo le la. Niŋ ŋa a saŋ pootoo 15, doo bi jee dalasi 20, doo bi jee dalasi 30, n ka wolu soto jee. N ka wolu soto jee. Kaani baa duŋ, niŋ m buka wo daa fo, niŋ i taata marché kono, minnu ka naa a feere naŋ, niŋ ntolu ŋa a taa wolu bulu, ntolu fanaŋ naata a feere naŋ. Hee, a ka koleyaa n buloo kono, baabaa kele, a ka koleyaa. Siijulundiŋo, a ɲiŋ daa bembeŋo teŋ, dalasi 500, 750. Niŋ n naata a feere naŋ, doolu si a tiɲaa, doolu, daali m maŋ a loŋ n ka a ke ɲaamiŋ noo, a munta n ka taa le doroŋ, n ka a waafi doroŋ niŋ n na mandiŋ. Feŋo bee le be koleyaariŋ, jekee siijuloo miŋ mu ɲiŋ ti, n ka a saŋ 350 le. Saayiŋ dalasi 600, dalasi 50 n ka a waafi. Bari ko niŋ ali ye a waafi, koraa ali ka profitoo fanaŋ soto? Profit soto jee, n ka wo le fo teŋ, profit buka soto jee, feŋ buka soto jee, ɲiŋ duŋ. Doo bi jee dalasi 20, i ye mbuusoo saŋ. I ye jekee saŋ 650, i ye mbuusoo saŋ. Doo bi jee a ka daŋ daŋ na dalasi 700 kuŋo la peti, feŋ buka laa a kaŋ, a buka laa a kaŋ. Doo bi jee i buka feŋ faŋ soto jee. Koleyaa daa. Green pepper fanaŋ, green pepper i ka wo waafi ɲaadii? Green pepper, saayiŋ m be temboo miŋ to, wo fanaŋ daa fisiyaata le wo tumoo. Bari saayiŋ bii duŋ, n naata i ko kiloo dalasi 75, 80. I ye a lafaa. I ye a lafaa kotenke. Wolu fanaŋ ye a je, ntolu faŋ ka a saŋ kiloo kiliŋ wo kiliŋ 10 dalasi, 15, dalasi 10, dalasi 5. Bari minnu ka toli jee, wo le ka siyaa, miŋ ka tu jee. Yoo, ite ka kiliŋ waafi? Niŋ nte ka kiliŋ, doo, n ka a ke doo 10 dalasi, doo 5 dalasi. Haa, n ka a waafi. Daba jamboo duŋ, daba jamboo fanaŋ, lookuŋ tambilaa daa be diyaariŋ ne, bii duŋ a be ɲaadii le marché kono? Fanaŋ daa, kunuŋ saŋo la n ka a ke, ɲaato n ka, koomanto n ka a saŋ 4, 5 dalasi. Bari saayiŋ bii naata ko 3 dalasi 10. 3 dalasi 5 ŋa a saŋ wo le. Ntolu ka a saŋ dalasi 3 le. Dalasi muŋ wo miŋ, luulu wo luulu, n ka dalasi le ɲini wo fanaŋ kono. Bii fanaŋ ye a daa lafaa. Bii fanaŋ ye a daa lafaa. Bii sunkaroo. Ŋa a meŋ sunkaroo miŋ be keriŋ, wo le ye a tinna feŋo bee lafaa, feŋ wo feŋ. Niŋ i taata i ye a tara miŋ be, wo tumoo a be feeyaariŋ. Bii n taata ŋa a tara wolu bee, menteŋ kitiŋo miŋ be siyaariŋ wo tumoo. Bii diŋ naani dalasi 10, diŋ meseŋ naani dalasi 10 ka a laa, anduŋ ntolu faŋ ka a murundi n ka a senka wo dalasi 10 wo le la kotenke. N ka a waafi wo le la teŋ ŋa. Wo profit? Profit te wo to, wo n ka taa le doroŋ puru n ka naa sii. Haa. Wo le mu n na bataa daa ti, ntolu faŋ bataa daa. Doolaalu bataata, ntolu faŋo bataata. M maŋ a loŋ muŋ ne mu problème ti. Haa. Ali la ɲiŋ marché kono jaŋ, ali ka muŋ koleyaa kuulu le soto jaŋ? N na marché wo, n ko i ye marché faŋo je le. Nte faŋo be siiriŋ, n niŋ miŋ be siiriŋ jaŋ, wo wulita le faŋ, wo ko marché, a te sii la noo jaŋ, a la feŋolu bee ka tu boyiriŋ. Marché faŋo la koleyaa, n buka wo fo noo, wo fanaŋ, saatee fondinkeelu miŋ be looriŋ jaŋ, i ka a fo i ye ko, n ko ɲinata i la kafoo too le. Wolu le ka naa Kaasi Kambiya. Wolu le fanaŋ ka naa maakoyi, ko i be maakoyi la biriŋ. Hani ba bii miŋ kono, wolu fanaŋ kuma fata maŋ bo Jabata. Wolu fanaŋ ye a diyandi n buloo kono, i ko i bi naa la ka marché dadaa, marché maŋ dadaa. Ɲiŋ marché jaŋ, jonkoŋ ti jaŋ. Niŋ i lafita taa la jonkoŋo to, i be taa wandi suwolu le kono, niŋ a diyaata i ye, i ye taa jee, niŋ a maŋ diyaa i ye, ka i la daalu soroŋ. Wo fanaŋ mu n ye koleyaa daa. A se n be a kola tunkunna, niŋ ŋa fitaroolu ke, n ɲanta dustbinolu miŋ fanaŋ soto la ɲiŋ marché to jaŋ, wo fanaŋ maŋ soto. Jawara, ntolu wo tuta le doroŋ, miŋ ye miira buru fuutu la. Buru fuutu, buru fuutu. Wo maŋ ɲaŋ na ke la teŋ. Hani Birikaamankoolu miŋ ye a loŋ ko i ye a maŋ ke feŋ ti Birikaama, wolu le faŋ, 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 faŋ. Meeroo, i be tooɲoo diroo la de. I ye a loŋ sene wo loŋ. Meeroo, bari itolu marché baa le be i bulu de. I ye ali gajee wo to. I be a je ka a fo ko saatee baa. Ntolu le saatee warata, ntolu le saatee, bari i ye miŋ soto, n maŋ wo soto. N maŋ wo soto, n maŋ sila soto, n maŋ marché soto, n maŋ feŋ soto. Mansakundaa maŋ naa jaŋ baŋ, i ye a fo ali ko i lafita ka marché bila ali le. Marché, mansakundaa maŋ a fo hani ba bii miŋ kono, i maŋ feŋ fo, i ko i ye, wo tumoo, i ko area council ka juutii joo daamiŋ to. I ye ɲiŋ ne fo ko ŋa taa jee. Nte faŋ kuŋo miŋ jete, n taata jee, niŋ i siita, niŋ i kacaata. Hani ba bii miŋ kono, kese maŋ bo Jabata biriŋ. Bari ali buka juutii joo? N buka juutii joo, kabiriŋ i naata naŋ jaŋ san kiliŋ, niŋ i la marché funding feŋkoolu bee naata, itolu la area council la ɲaatonkoolu faŋo bee naata jee. I ko ŋa wakili ŋa juutii joo, niŋ ŋa juutii joo, wo le be n sobeŋ, n ka biriŋ jaamee, biriŋ ntolu maŋ wuluu, biriŋ kotolu maŋ wuluu, wo marché le mu ɲiŋ ti. Biriŋ kotolu maŋ wuluu, ntolu faŋo maŋ wuluu. Wo marché le ɲiŋ ti, i ko ŋa juutii joo, i si naa n maakoyi, n ko i ko sila wo m be tenbo miŋ. Niŋ marché le maŋ loo, n maŋ taa juutii joo, n buka juutii joo. N buka wo joo. N buka marché joo, n buka juutii joo. Jawara, wo mu n na koleyaa daa le ti. Ntolu la saatee fondinkeelu miŋ ye a loŋ ko. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be ali jiibee kaŋ, mansakundaa aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko i si ali maakoyi noo ali la ɲiŋ marché kuwo la, i be muŋ ne fo la? Nte wo ka fo ka moolu faŋo, ka moolu daani. Ntolu la ɲiŋ marché la bataa daa, buru fuutu wo bee ye a kalamuta, wolu bee ye a loŋ. Bari niŋ n si moo soto minnu be maakoyi kaŋ, ka marché, ka maakoyi, ka n sembentuyaa, aniŋ n na président baa miŋ keta Barrow ti, Adama Barrow, n be a kooma bii, buru fuutu bee le be a kooma bii, n be a kooma soŋ, bari hani wo, n maŋ kuu soto, ka taa ɲiŋ ne fo n ye ko niŋ n loota, ali la, n na taputi foloo wo ke la ali la buru fuutu siloo le. Hani ba bii miŋ kono n maŋ siloo je, n maŋ marché je. Wo keta n bulu ɲiŋ koleyaa daa baa le ti. Fee ka n fo i santo kumoo la, ntelu maŋ a loŋ. Jawara, fo ali a fo i ye n maakoyi, ali ka n na kumoolu dasandi, niŋ ŋa miŋ fo ali ye, ali ka ke dasandi. Ali ka a bee le fo, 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 fo. Sisan, bii n naata ali la marché kono jaŋ Brufut, puru n niŋ ali ye kacaa. Foloo foloo, i ye a fo n ye, ite ka muŋ ne waafi ɲiŋ marché kono? Nte, auzu billahi mina seytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina seytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Nte ka miŋ waafu ɲiŋ marché to jaŋ, nte ka yaayi boyoo le waafu aniŋ caaloo. Ɲiŋ siiɲoo, wo ka fenkoo le waafu, ɲeekoyoo dammaa le waafu aniŋ caaloo. Haa. Ali la ɲee, ali ka a waafi ɲaadii le? Ɲiŋ ɲee, doo bi jaŋ ka paanoo saŋ baadaa to 900 la. Doo bi jaŋ ka a saŋ 800 la. Niŋ i naata marché to jaŋ, n ka a waafu saamoo 20 dalasi walla 25. Doolu si naa, i ye a loŋ moolu buloolu maŋ kaaɲaŋ. Doolu si naa, wolu ye a fo ko i lafita 10 dalasi le la. Wo 10 dalasi, wo ye muru fula dii a maarii la. Haa. Silaŋ, niŋ ali ye wo ke, kori ali ka profitoo soto? N ka domandiŋ soto, n ka profitoo miŋ soto, n ka wolu fanaŋ laa suusoo la. Wolu laa suusoo. Wolu laa suusoo la, haa. Ɲiŋ ɲee saamoo? Ɲiŋ ɲee koyi saamoo mu 15 le ti. Ɲiŋ doo saamoo mu 20 dalasi le ti. N ka i waafi. Haa, n ka i waafi wo le. Niŋ ali taata marché to jee baadaa la puru ka ɲee saŋ jee, kori ali buka koleyaa kuwo soto? N ka koleyaa kuwo soto le, sako ɲiŋ ɲeekoyoo daa, wo daa ka koleyaa. Koleyaa. Doo bi jee faŋo, i ka ɲeekoyoo saŋ, paanoo saŋ 5000 le la, doolu ye a saŋ 6000 la. Kori ali ka a waafi noo, ali ye a saŋ wo la, ali lafita daameŋ? I ka a waafi noo le, doolu ka saamoo ke fuloo, i ye a fo 100, doo bi jee saboo ke 100 ti, doo bi jee muru naani, dalasi 15. I ka a waafi? I ka a waafi wo la. Silaŋ ali la marché kono jaŋ, kori ali buka koleyaa kuwolu fanaŋ soto marché la jaŋ? N ka koleyaa kuwo soto le. N ko doo bi jee fiiroo faŋo le buka ke. Sako kunuŋ faŋo fiiroo faŋo le maŋ ke. Bii fanaŋ baa wo le domandiŋ domandiŋ. Ɲee paanoo doo bi jee, a si taa i bulu fo tili 3, doo bi jee tili 2 a te baŋ na. Kori a buka tiɲaa? Hani n ka kalaasoo saŋ ne ŋa a ke jee. Feŋ buka? Hani, feŋ buka kaŋ. Feŋ buka kaŋ. Haa. Dulaa fanaŋ te ali bulu, ali ka a maabo daameŋ puru niŋ a maŋ baŋ? Wo fanaŋ ka taa a maabo wandi suwolu le kono, ka firijoo londi wolu to, ŋa taa a maabo jee. Ali ye taa a maabo jee somandaa. Somandaa doroŋ, ŋa wuli doroŋ ŋa taa kaŋ. Gilaasoo fanaŋ daa maŋ koleyaa? Gilaasoo kiliŋ 10 dalasi le. Kiliŋ 10. Ali ka jelu le saŋ? Doo bi jee, kaatu kunuŋ nte, ntolu ye diŋ saba le saŋ. Diŋ saba, oui, oui. Fanaŋ ɲee maŋ baŋ, fo ŋa diŋ fula fanaŋ saŋ. I ye a lafaa? Haa, ŋa a lafaa jee, haa. Wo fanaŋ mu a la own cost. Wo kaŋ kasaara, luŋ wo luŋ i be feŋ bondi la i ye gilaasoo saŋ. Wo maŋ feeboo faŋ, bari m be ke la ɲaadii, fiiroo buka ke. Haa. Sarata, bii n naata ali la marisee kono, ŋa a je ko jaŋ, itelu ka ɲeekoyoo waafi jaŋ, ɲeekoyoo tiyaariŋ itelu la taabuloo to jaŋ. N lafita ka i ɲininkaa foloo foloo, i ka i la ɲiŋ ɲeekoyoo, i ka a waafi ɲaadii? Ɲeekoyoo n ka saamoo waafi 50 dalasi, saamoo 100 dalasi. Jaŋ be wo le ɲaama. N ka a waafi wo le la, bari n ka ɲee saŋ daameŋ to, niŋ moo bee ka a saŋ daa kiliŋo le. Bari ntelu la jaŋ mu santoo le ti. Tanje le ɲee price o soto diŋ na jaŋ ti. Bari i ye a loŋ ntelu la jaŋ mu santoo, Tanje fele, ɲiŋ ɲee buka saŋ 50 dalasi o. Wolu ka a saŋ 250 le. Anduŋ niŋ i bee ka a saŋ price kiliŋo le. Haa. Wo mu atelu la loss. Wo mu ntelu la loss, a ti n ka miŋ soto ɲee to, a gaɲee daŋ ka dooyaa. Ɲiŋ ɲee saamoo? Ɲiŋ saamoo mu 100 dalasi le. Haa, ɲiŋ kiliŋ 30 dalasi, ɲiŋ doo 50 dalasi. Anduŋ niŋ i taata Tanje, ɲiŋ mu 250 le. Doo bi jee i si a fo i ye 300. Billahi, ɲee daa koleyaata n bulu baake. Bondi naŋ. I ka ɲee paanoo saŋ jelu? Ɲee paanoo, ɲiŋ banda mu 3500 le. So niŋ i ye a waafi, i ka wo soto? Niŋ ŋa a waafi, niŋ a bee banta, ŋa galaasi soŋo bondi jee, 3600 a ka daŋ wo le. 100 dalasi wo le mu i la profitoo ti. I ka wo doroŋ ne? Luŋ wo luŋ? Luŋ wo luŋ 100 dalasi, haa. Niŋ i la ɲee maŋ baŋ, i ka a ke ɲaadii? N ka a galaasi le. A buka tiɲaa? Dulaa le be a bulu? Haa, firijoo be n bulu suwo kono, n ka a ke daameŋ. Haa, n ka a maabo jee. Kodi i ka ɲee saŋ daameŋ, kodi i buka koleyaa kuwo fanaŋ soto jee? N ka koleyaa kuwo soto jee le, ko doo bi jee fo n ka fo ɲee soŋ kodoo faŋo la. Kaatu doo bi jee niŋ i ye ɲee waafi, niŋ a kodoo maŋ finti, i ye ɲee taa daameŋ, i ka wolu la kodoo je, wo le diyaa kuyaa. N buka ɲee saŋ de, n ka taa le niŋ i ye a dii n na, niŋ ŋa a waafi. Ali ye i la kodoo? Ŋa i la kodoo saŋ bee. Bari niŋ a mankita, i ka i fansuŋ kodoo laa a kaŋ. I ka i fansuŋ kodoo? Fansuŋ kodoo, kaatu wo keta n ye koleyaa kuu baa ti. Doo bi jee i ka loss soto. Kendeke, doo bi jee i ka boyi miŋ siyaata wuli fuloo faŋo ti, ɲee paana kiliŋo, haa. Kaatu niŋ i ye ɲee soto 4000, niŋ i naata a waafi jaŋ, niŋ a maŋ 4000 o sii, i be ɲee tii la kodoo sindi la, i ye a dii a la. Niŋ wo nte, niŋ i tatata ɲee dii la i la. So ɲee paanoo a ka tili jelu le ke? Ɲee paanoo tili 2. Tili 2. Ɲee paanoo ka tili. So ko niŋ i ye a galaasi feŋ buka? Tuusu buka ke a la. Ali ka muŋ koleyaa kuu le soto ali la ɲiŋ marisee faŋo kono? Ntelu la jaŋ, fo marisee miŋ maŋ dadaa, kaatu n faŋolu le ka ɲiŋ marisee dadaa. Ɲinaŋ ɲiŋ samaa tambilaa le, jaŋ saatee kambandiŋolu ye n na jaŋ dadaa. Wolu le ye jaŋ bee pempeŋ fo a beteyaata. Bari sanji jamaa n na jaŋ buka dadaa. Ntelu hani juutii jaŋ. Jaŋ ɲinaŋ n ka sanji 7 jaŋ le bayindi, jaŋ buka juutii joo. N faŋolu le ŋa juutii tiyolu kondem jaŋ. Kaatu n taata mansakundaa ŋa i daani puru i ye n na marisee dadaa. I maŋ soŋ. N taata area council ŋa a fo i ye Brikama, i ko i te jaŋ dadaa noo la. N fanaŋ ŋa n foɲo juutii joo la, moo bee kambenta n ko n te juutii joo la. Aniŋ saayiŋ teema sanji 7, anduŋ ntelu be dookuwo la. N na dimbaayaa la nafaa be ɲiŋ ne kono, puru n niŋ mansa ye dookuwo. Saayiŋ niŋ ntelu la kodoo buka taa mansayaa duŋ, ntelu la dookuwo a nafaa le? N na dookuwo maŋ nafaa soto. Haa. Abaraka. Yoo, abaraka. Ali abaraka baake n baadiŋolu, bii n fele n naata le Brufut marisee to, n niŋ musu jamaalu kacaata, ali bee ye a moyi le, ɲiŋ musoolu, i ye i la koleyaa kuwolu miŋ fo, i ka miŋ soto i la marisee kono jaŋ. Koleyaa kuu kiliŋ be jee miŋ ye a loŋ ko, musoolu ye a woosi baake le jaŋ, i ko ɲiŋ marisee kono jaŋ, i maŋ jonkaŋo soto, n be looriŋ bundaalu to jaŋ, marisee fanaŋ, wo mu i la problemoo le ti jaŋ, ɲiŋ meeta jaŋ ne, Brufut musoolu, i ko i lafita le, i ye marisee soto, i ko i be mansakundaa daani la, aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko i si i maakoyi noo, puru i la ɲiŋ marisee kono jaŋ, i be i la fiiri feŋolu waafi la noo ɲaameŋ, puru i ye palaasolu soto, i be i la bagaasoolu laa la, i ko siidulaa faŋo jaŋ, problemoo loŋ, because i maŋ marisee soto i la ɲiŋ marisee kono jaŋ, Brufut musoolu, bii i ye wo le fo n ye, i ko wo le i la koleyaa kuu daa ti. Ali abaraka baake, Kutubundaa la, nte lemu Kasa Jawara Fati, aniŋ n na cameraman Mustapha Kinte. baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Niŋ i be tabiroo ke la, ka ke la kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu. Niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Ka ye domoroo tabi dulaa to, dimbaalu bee la baluu dulaa. Niŋ i ye a je n ko kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa, dimbaalu la domoroo a ka tabi kutubuŋo le daala. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daala, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daala, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu. A kayi niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Baluwo soonandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daala ti. Niŋ kutubuŋo daala n kolle be wo la bii yoo, dimbaalu bee la baluu. Kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu. I la kutubuŋo daala, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans. At our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. A keta di. N be jaŋ ne, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, n korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di. N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number 1 ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo ye wo diyaa, haa. A felenta, a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.